Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Sahi Raffiansyah. Kali ini Sahi mau unboxing mainan. Yeay. Apa nih? Coba kita buka yuk, langsung aja dari sini. Ya, ih, sahnya. Aduh, ya. Bisa? Bisa. Oke, kita buka sedikit. Kita potong di sini. Mainan apa ini? Jangan-jangan. Coba kita buka. Itu bocahnya. Bocahnya digunakan dulu. Potong itunya aja. Ini aja. Ini. Nah. Udah kebuka nih, udah kelihatan. Oke, alhamdulillah udah kebuka nih. Ini dia senjatanya. Apa itu? Blaster Grand. Langsung kita buka. Nerf yang seri berapa nih Mas Ahi? Elite Alpha. Alpha Strike. Alpha Strike. Wolf LR1. Pelurunya ada berapa nih? 12. 12. Bisa tuh dibikin kamu nonton aja. Ini. Alhamdulillah, ini dia senjatanya yang aku pengen-pengenin. Tuh, ini bisa klik. Coba. Ya. Ini buat tempat masukin peluru nih. Alhamdulillah, langsung kita ambil pelurunya di sini. Ini kayaknya ini pelurunya. Oh iya. Ini pelurunya nih ya. Aduh. Ada berapa tadi? 12. Aku gunting dalam. Aku udah nungguin. Ternyata akhirnya sampai ya. Jadi kalau main ini hati-hati ya. Iya. Hendaknya ke apa? Sasaran aja. Ya. Ya tolong buka ya. Aduh, gak bisa. Bentar. Bisa. Ayo, bisa, semangat. Tuh, susahnya. Mau dikendalikan? Iya, bantuan aku. Tapi coba kalau pakai pelurunya yang lain ya, coba aku ambilin dulu. Pakai pelurunya yang lain. Ini peluru yang lain nih teman-teman. Yang kemarin kita review nih. Main. Cara buka ya. Ya, coba ya, aku mau nyoba ya di sana ya. Nyoba mana? Waduh, jauh. Sampai sini ya. Coba ke atas ya. Jangan ampun, nanti ke bawah aja itu ke sana. Suaranya kenceng, bagus. Ya. Ya, aku nyoba yang warna biru itu. Oh bisa ya? Lebih jauh. Mana tadi? Mana tadi ya? Nggak tahu. Oke, ini aku mau review perbedaannya yang biru sama yang Alpha Strike. Bedanya apa? Kalau yang ini nih ya, kalau yang ini mereknya ini Nerf Elite. Kalau ini Alpha Strike. Ini perbedaannya
Kalau ini loh ya, nih bentar aku peluangnya ambil aku nanti peluangnya kalau pendek. Nah ini perbedaannya kalau yang ini ya, kan kayak gini nih. Yes. Kalau ini di bawah nih, di atas. Oh gitu. Tuh. Oh. Soalnya lebih kecil pas nawe. Tapi kalau ini kan kenceng banget. Terus ini besarnya sama Besarannya ini ya, sama- sama mana? Oh. jadi kalau nembak tuh pas gitu. Kalau tentara ada. Jadi ini tuh buat di sini. Ada buat ngincar juga ini. Tuh, aku mau nembak ini. Ada buat ngincar juga. Ya nih, apa namanya scoop. Jadi bisa diincar. Oh. Aku bisa lebih ngincar panjang Mbak ya. Lili. Oh, ini Wah, Mbak Lili mau ikut review. Warnanya juga dengan jreng Iya. ini ya, orange Iya. sama kuning. Nih perbedaannya. Di sini ada namanya prosesor apa ya? Apa namanya? Kalau padam ya padam. Ya udah ada suaranya ya itu. Ya. Sama buat nembaknya itu jadi lebih enak nih, enteng lebih enak. Tapi kalau yang ini kan aku udah dari dulu udah terbiasa jadi gampang. Gak enteng. Tapi kalau yang ini masih baru dan agak aduh berat. Berat. Iya. Nanti kalau Terus perbedaannya sama ya pelurunya kuning. warnanya sama cuma warnanya beda. Ya pelurunya sama, ini depannya sama nih orange. Terus apa lagi? Oke teman, terima kasih sudah menyimak video saya kali ini mereview senjata knife Alpha Strike. Jangan lupa like, subscribe, and share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa subscribe gratis loh. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.